Una remember that video wey I do for Blord? Una remember that video wey go viral, wey I do, wey I tell Blord say, you be businessman. You be businessman, you no be content creator. This thing wey you wan start, they go push you, push you enter the level of content creator or push you to blogger. You go begin do saga. And once you begin do saga, your business go get K-leg. I talk am for this my page. I beg Blord say, all this reply wey him dey reply bloggers, e no go go well o for person wey dey do that kind financial business wey him dey do. I talk am abi I no talk am? People wey dey follow me, abeg, I talk am abi I no talk am? Now see wetin dey happen to you now. See the thing wey dey happen to you now. You see, anybody wey dey do any business wey get to do with people finance, you suppose know as you go take get good mouth. You suppose know as you go take dey relate with people, no matter any amount wey you feel say you get. Because no how, no how wey that financial business no go get at least once or twice wey be say the business no go go smoothly. And if they capitalize on those ones wey no go smoothly, e go spoil the other ones wey good. E go spoil the ones wey good. Blord, I talk am for this platform. I told you to leave Very Dark Man alone. I tell you make you leave Very Dark Man alone. Stop to dey reply am. Na so, so, so you go. Every time, him papa this, he do that one, he do this one. You pray make nobody be like Very Dark Man. Oga, you are a businessman, you are a big shot, for crying out loud. You no even suppose, if you claim say you get money like that, you no even suppose dey reply this kind throw. Immediately wey Very Dark Man carry report come your table, you don get the report, get to him, reach out to him. The same thing wey advise other people. Reach out to Very Dark Man. Tell am say, "Ah, who bring this report?" Oh, yeah, yeah, yeah. My team will reach out to that person immediately. Your team go reach out to the person immediately, solve the person problem. All the problems wey dey give Very Dark Man for your case, I sure say e no reach 10. Oya, inside those whole reports, you clear the whole 10 of them. Very Dark Man go still come out, come tell people say they don solve the problem. Instead of you to go back, go dey do gra gra, dey do social media saga. They go, if you waka this thing come out, because of course you go come out. We know say you come out. We no dey happy say you dey there. But if you waka am come out finish, if you reply, Very Dark Man go reply. You, before you know, you don turn to saga man. No. You don turn to social media, Facebook saga. You go dey begin do saga online. I talk am for this platform. Una no dey listen to us. Oga, we don dey this social media tey tey o. Since 2009, we don dey do this social media o. So we know everything inside. We make mistakes, na im make we dey the level wey we dey. And we learn from the mistakes wey be say we make. If say we get people wey teach us, maybe by now we for don reach the level of Mark Angel dem. We no get person. Na from the mistakes we dey take teach people. So anything wey I teach you, you suppose learn from me because I be OG. Number one, I senior you. Number two, I get experience for this social media thing pass you. Say you get tech company, no mean say you go just dey behave anyhow. I said it here. I made it clear that Very Dark Man no be person businessman wey get financial business wey dey do with Nigerians suppose dey reply. Or how you reply am, you go get loopholes wey you don get for that business wey be say you go capitalize on, spoil your business. Una no hear. Now, you dey inside cell. Big man dey inside cell. Una dey talk